So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya aloy niyan. Aso mga kasurgaan tanon na mapapadalam sa ikong mga panintilan, mga ae o mga inatano. Sa giyang kutod na pinakakabubaan yan. Dalilanan na gunanao sa apya ikya pakalaaka nagukini puro apang katanaka sa iko kapaganad sa ilmo, sa iko kapanamok, sa iko kadato, napaliwgad rakad na kapakapangalim babaan na ka sa tarotop ko mga loks ka. Padsagyang ko to ang mga pipiya aditano kiran di kindulunaan nang ko to kapapakasing atanong kiran. Masya Allah. Bamauram iaya dan ama papakasing akan agyang ko to tao akya sabapan sa kiadnar ka wallah. Gyang ko to tao akatatagwan sang ko to surga ka. Na anda dan ikapya aginawan yan raka na miya padalam ka sang ko to kasuswat raka Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.